বেশি কাছে যাবে না তোমরা, সবাই একটু দূরে, দূরে যাবে। সব কাছে যায়, একটু ভিতরে গেলে তো সুন্দর। গাড়ির লাইটটা দিয়ে দে, পিছনের লাইটটা দিয়ে দে, পিছনের লাইটটা ভালো করে দাও। না, না, ঠিক আছে। পুরো বলাই। সামনে যাও, সামনে যাও না, সামনে যাও না। সামনে যেতে না করতে। নিই না কোথাও। দেখি। আপনি সরেন, আমার তো মান করে। আরে, আমি আমার কাজ করবো না। হ্যাঁ, ওইখানে ওই লোহার রেলিংটা গেছে। অসীম। Swarnakamali wngwi tabuk Udaipurni Central Road o norokni bagwi kwtal showroom khulogwi tongo. Panda wngkha phainai 28th June o. Teibo tongo kwbang kaham sokat. O pandani bagwi chwng jotono tongnai norokni logio. Jotono no khulumkha. Swarnakamal Jewellers ni wngwi tabuk Udaipuro kwtal showroom khulokjakna nai tongo. Abo wngkha Swarna Borsha. 28 June ni simi 17 July jora twi tongnai. Hwnkhe o jora kahamni pandao norokni logio tongnai ang. Jotono no lamsogo. Hambai. Hambai. Tabuk Swarnakamal Udaipuro bo. 28 June Swarnakamal Jewellers Udaipurni Central Road o kwtal showroom ni bagwi kwtal yapri rwma pandao kwthar pandani bagwi offer rwjaknai 5th July jora. Lucky draw o salbrumno tongo rangchakni puisa. Joto manwi paimani logio tongo rangchakni puisa. Swarnakamal Jewellers ni Swarna Borsha ni offer chengnai 28 June ni simi 17 July jora. Mega lucky draw o tongo kainwi scooty, lucky draw o tongo kainwi chisa home appliance. Flat 100% khaiklaimung hirani kanmanwini bainao. Flat 25% khaiklaimung rangchakni kanmanwini bainao. Joto manwi paimani logio sokat bo rwjaknai tei kwcham rangchakni kanmanwi swlaiwi kwtal hallmark gwnang rangchak painani sep bo rwjaknai. Salbrumno chini o showroom khulukjak tongnai. Norok jotono no kha bai lamsogo. Swarna Kamal Jewellers, nini slai teibo khachu.